Eto zany zahy magnome remerciement amin'ny Jennifer satria za zany kofa nankataka be d'avion Jennifer tsy nisalasala nagnome zao azonareo de après za zany nandeha tamin'ny taxi brosy fogna enareo fogna antegna zany nandiny koa e vola be ty lanigny amin'ny avion karaha ohatrany nampisalasala zegny fa aveo koa ampilosin'izay koa zaho za 2 jours de za amizay teteteky za dessus de za narary tanareo za nandeha tamin'ny tôbily teo nandeha lio za voan'ny règle za nandeha ta WC za mangery mafavodinaka amin'ny serviette lio fo za amizay décidé hiaraka amin'ny avion retour eo zaho retour en force ke ke eto zany misaotra anao Jenny engane olo vavelogno drako ahita zay tirigny amin'ny fiainagna mahazo miliara zagnahary hagnampy anao ma chérie de io aminjay le avion zay efa miamby efa magnano embarquement za valizy nakaraha tsy azoko mety fa tafiditry valiziko ito avion irasanay ty ato a Madagascar aérienne io ito oui vraiment nandeha lio za vrai que la tampoko ke za amizay nagnano retour en avion izy ty ato misy avion zegny misy moramora de misy laika lafo ohatra par exemple ty am'le Maher ty presque moramora zany be d'avion ko outro be d'avion na Cagio ty zegny 2 millions 5 plus 100 000 132 euros 2 millions 5 zegny prix ny ranaka prix ny avion naka azonareo oui nandeha lio mitsy ma chérie misy règle tampoko nandeha de igny zegny izy io zay miamby avion miamby tournée itiligny 2 millions arrière vezana oui non 2 millions FMG 2 millions 5 plus 100 000 FMG amitsara dia io akao misy moramora be de misy raiky lafo misy le mandeha 1 million d'ariary igny de misy mandeha 3 millions mandeha 4 millions mandeha 2 millions ohatranakaty 2 millions 5 za io tsy haiko asa aiza place naka zany koa mampiasa saigny za io asa aiza place nakamty 16h52 zay mandeha za raha misoratra 16h50 de za amizay magnotana asa aiza da place naka mo place ny tegna amity place naka place naka amin'io aiza dossier merci anao mbola tsy mandeha rehefa hitanao anao miala any amin'ny partir 17h50 non 17h30 non anao any amin'ny dimy sasany anao miala amin'ny dimy sasany anao miala ewa merci ewa 12 izy io 12C merci ma chérie za amin'io fa 4 fois nitraiky ny avion mbola tsy mahay place fô za aby koa tsy hitako place naka io 12C io farazaiky 12C zany zany toko amin'ny 2e classe 12C zany tsy farany alohako andro 12C zany miasa aiza
faraiza doce zany agnivognivo sa farany aloha sa farany afara. Za dia mbola hita anivo mbo ahita raha mivitra zagnahary an-tegna tinianiko agnivo maty za ko agnivo tsy mahazo fenêtre. Merde, qu'est-ce que c'est pas non tegna bien pauvre marigny bien pauvre marigny ko agny nandeha agnivo zany placenaka drako tsy mahazo fenêtre. Mince. Bem. Há 10 anos. Não, não, pai, não, muito bem, não. Adinho abacajamé. Abacajamé c'est cambele, mas sabe? Nem vou lá na pacarana. Coisa fadinha. Já, como tu vai sair da cama? Coisa fadinha. Dim satu. Dim sakit. Angala sarkel. Alef sarkel masuk dapat. Não, deixa eu ver.
Oh, berkat. Ano? Alhamdulillah. Kau tu penasaran? Udah besok lihat lah. Hangi last simsot diyor. Zeynep o kadar.